Mathew 25 ac adnodau 14 hyd at 30. Dameg y Codau o Arian. Buon ni yn edrych ar y Dameg y bore yma gan geisio nodi'r prif wersi ac egwyddorion sydd ynddi. Ac fel y ddawyd, ni'n troi nôl I edrych yn arbennig ar y gwasg anffyddlon. Yr un cafodd un cod ac a'i cuddiodd yn y ddaear. Chi'n sylwi mae tua hanner yr adnodau yn mynd ar yr un gwasg yma. Mae'r arglwydd Iesu yn pwysleisio. Mae'n rhan hanfodol o'r wers. Ac wrth gwrs mae'r gwasg, fel y ddau arall, yn cynrychioli pobl. Hynny yw pobl go iawn, pobl o gig a gwad. Gobeithio bod ni'n deall hynny. Nid dychmygu rhyw bobl ffug, rhyw bobl ddychmygol, mae'r arglwydd. Ac nid disgrifio pobl pell I ffwrdd mae fel y cyfryw chwaith. Mae e'n disgrifio pobl mewn cynulleidfaoedd. Mae'n disgrifio pobl mewn eglwysi. Gobeithio bod ni'n deall hynny. Dyma'r broblem sydd chi'n gweld yn aml. Ni'n meddwl bod y gair I rywun arall. Ac yn cael anhawster mawr I gymhwyso fe I ni ein hunain. A dyma'r eironi yn aml gyda'r damhegion yma. Mae'r bobl sydd dylen weld I hun yn gweld rhywun arall. Mae'r morwynion, mae'r rhai sydd yn gall, yn dueddol I weld I hun fel y rhai ffôl, ac mae'r rhai sydd yn ffôl yn dueddol I weld I hun fel y rhai sydd yn ddoeth. Mae'r gwas sydd yn ffyddlon yn dueddol I weld I hun fel y gwas anfyddlon. Mae'r gwas anfyddlon yn aml yn gweld I hun fel y gwas ffyddlon. Ym mhob cynulleidfa, mae'r gwas anffyddlon yna. Rhai sydd yn proffesu I bod nhw'n Gristnogion, rhai sy'n honni I bod nhw'n Gristnogion, rhai sydd yn edrych y part, ond dyn nhw ddim. Ragrythwyr, un, gau broffeswyr, gau Gristnogion. Ac yn aml, dyn nhw ddim, fel wedi crybwyll yn barod, dyn nhw ddim yn sylwi eu bod nhw'n ragrythwyr. A dyma pam I chi'n gweld, maen nhw'n cael cymaint o sylw. Gan yr arglwydd Iesu Grist, mae'n rhaid ein bod ni wedi gweld hyn wrth ddarllen y damhegion. Tro ar ôl tro, dyma'i bwyslais e. Rhaid I ni beidio, rhaid I ni beidio. Bod fel rhaid. Rhaid I ni wneud popeth yn ein gallu I wneud yn siŵr nid efra I ni, ond gwenydd. Nid ffôl I ni, ond call, oherwydd mae'r rhai yn cael eu twyllo. Dyma pam mae'n dwy'n un sylw. Dwi ddim oen. Dwi ddim oen bobl I twyllo I hun. Dwi ddim oen I bobl bod yn anffyddlon.
Ond dyn ni'n gwybod be fydd rhai. Y fydd na wr yn troi lan yn y briodas. Heb y wist. Dyn ni ddim moyn bod fel e. Dyn ni ddim moyn bod fel Demos. Dyn ni ddim moyn bod fel Judas. Mae effern yn lle ofnadw. Ond mae'n waith i'r bobl hynny a fi mor agos at y deyrnas yn ystod I bywyd. Ond heb yn I mewn I deyrnas Dduw. Felly y cwestiwn pwysig yw hyn. A fi yw'r gwas anffyddlon. Ni moyn edrych ar 3 pheth heno am y gwas ac eto rwy'n pwyso'n drwm ar lyfr Owen Evans Llanbryn Mair. 3 pheth. Y peth cyntaf, gadewch I ni edrych gyda'n gilydd ar ei ddrwg neu ei drosedd. Mae'r arglwydd, fel welswn ni fod yma, yn ei alw yn ddrwg. No, beth oedd ei ddrwg? No, sylwch ar hyn gyda fi. Ei ddrwg oedd gwneud dim. Ei ddrwg oedd gwneud dim. Fe wastraffodd ei gyfle. Dyna welswn ni bore yma, os ych chi'n cofio, yw talentau neu'r codau Arian cyfleoedd I ni I wneud da. I ogoneddu Duw. Cyfle I ni, cyfleoedd I ni I wasanaethu Duw. Fe gyddiodd, mae'n ddrwg gen I, fe guddiodd y gwas hwn, y cod yn y ddaear, a'i anwybyddu. Aeth ymlaen gyda'i busnes I hun. A'i waith, a'i oruchwilion I hun. Falle oedd yn ddiwyd yn y pethau hynny. Ond cuddio'r cod. Does dim sôn iddo fe wneud drwg. Falle roedd yn berson neis. Falle roedd yn weithgar yn ei swydd a'i ddiddordebau I hun. Does dim sôn iddo fe wario'r Arian yn afradlon, fel y mab afradlon yn y Dameg yna. Does dim sôn iddo fe weithredu'n anghyfiawn fel gwas arall mewn Dameg arall. Does dim sôn iddo fe golli dim o'r Arian. Na. Fe gollodd ddim byd, dim un ceiniog o'r Arian. Ond mae'n jyst yn gwneud dim. Ag dyw ddim wedi ei ddefnyddio. Owen Evans ydw. Ar un wers, ddifrifol a ddysgur I ni, oddi wrth ei hanes, yw bod esgeiluso wneithir deioni yn ddigon I dynnu arnom anfoddlonrwydd Duw. Mae Duw yn disgwyl mwy na peidio gwneud drwg. Mae'n disgwyl I ni wneud da. Mae'n disgwyl I ni ei ogoneddu. Mae'n disgwyl I ni ei garu yn holl galon. Na mae'n disgwyl. Wel, chi'n clywed pobl yn dweud yn aml fel hyn. Wel, dwi ddim wedi gwneud unrhyw ddrwg I bobl. Dwi ddim wedi gwneud niwed I neb.
Wel, mae hynny'n gerfydd i ddechrau, oherwydd yn I gyd wedi gwneud newid I rywun, ac yn bendant yn I gyd wedi gwneud rŵg. Ond hyd yn oes ni ddim. Beth am y da? I ni heb wneud. Chi'n cofio'r geiriau sydd yn dilyn Dameg, y Codau o Arian. Geiriau'r arglwydd Iesu Grist y Barnwr i'r geifr ar y chwith, ar I law answydd. Ewch oddi wrthyf, chwi sydd dan felltith i'r tân tragwyddol. Adnod 41 yw hynny. Pam? Am I bod nhw'n gablwyr? Am I bod nhw'n godi'n emwyr? Am I bod nhw yn lofryddion? Pam? Dyma pam, oherwydd bym yn newynog, ac ni roesoch fwyd I mi. Bym yn sychedig, ac ni roesoch ddiod I mi. A bym yn ngharchar, ac ni ymwelsoch am mi. Mewn mar arall, yn yr Efengylau, mae'r arglwydd yn sôn am brennau. Chi'n cofio coed, ffrwythau. Mae'r pren sydd heb gynhyrchu ffrwyth, fel y pren sy'n cynhyrchu pren drwg I gael I torri lawr. Dyma mae'r arglwydd yn dweud. Owen Evans eto, nid digon I ni gan hynny fod heb gablu Duw cymryd ei enw yn ofer, gwawdio ei air, dirmygu ei weision ac erlyd ei bobl, ond y mae yn ofynnol I ni, I gael I, a'r holl galon, gweddio yn feunyddiol arno, darllen a chwilio ei air, a pharchu, ac amrydeddu ei fam. Nawr, mae Arian gwneud pwynt pwysig fan hyn. Wedi gwneud y pwynt hyn o'r blaen mewn pregaeth arall. Mae am ail ddweud fan hyn. Gallwn ni ddim gwneud da. Oni bai ein bod ni yn yr arglwydd. Byddwn ni byth yn cynhyrchu ffrwythau da, neu ffrwyth da, nes ein bod yn bren da. Mae'r Beibl yn dysgu hyn yn glir. Rhaid I ni cael ein gwneud yn dda cyn ein bod ni'n gallu gwneud da. Mae'n rhaid I ni gael calon newydd. Dim ond Cristnogion sydd yn gallu gwneud da. Newn ni byth o weithredoedd Duw, heb gredu, heb edifarhau, heb ein gostwng, yn troi. Mae'n rhaid I Dduw wneud gwaith yn o'n ni, cyn ein bod ni'n gallu wneud gwaith iddo fe. Mae'n rhaid I ni ddeall hynny. Y peth cyntaf mae'n rhaid I ni wneud yw mynd trwy'r porth cyfun. Mae'n rhaid I ni. Y peth cyntaf yw fynd at y groes. Mae'n rhaid I ni. Dyna'n dyletswydd cyntaf ni. Ga'i ddweud hefyd o dan y pen yma. Sylwch, mae'r arglwydd Iesu Grist yn disgrifio'r un gafodd un dalent fel yr un anffyddlon. Mae pam yn gwneud hynny? Gallai fe wedi disgrifio unrhyw un o'r tri, chybod o ran y Dameg, fel yr un anffyddlon. Pam dewis yr un cafodd yr un dalent? Nid yr un cafodd y 5, fel yr un anffyddlon. Gallai wedi gwneud hynny. Ond mae'n dewis yr un. Pam? Nid oherwydd mae'r un sy'n cael llawer yn llai tebygol o fod yn anffyddlon. Na,
Gall yr un sydd wedi cael 5 bod yn anffyddlon, fel welson ni bore yma. Mwyn dangos bod esgeilisol un dalent yn bechod mawr. Evans eto. Mae llawer yn dychmygu y buasent yn ffyddlon a defnyddiol iawn pe buasau ganddynt lawer o dalentau. Ond gan y tyfiant na allent wneithir ond ychydig o ddeuoli, pe gwnaeth ei gorau, y maent yn meddwl nad ydyw fawr o ddrwg iddynt cynnig gwneud dim. Mae Richard Baxter yn dweud, to do no harm is the praise of a stone, not of a man. Dyna'r pen cyntaf felly, ei ddrwg, ei drosedd. Yn ail, ei ddadl, neu ei amddiffyniad. Roedd y gwas anffyddlon yn gobeithio na fyddai'r meistr yn dychwelyd. Wedi'i cyfan. Roedd y meistr wedi bod I ffwrdd am amser hir. Falle roedd e wedi setlo yn y wlad bell. Falle roedd e wedi anghofio am y Codau. Falle roedd e wedi marw. Ond na, mae'r arglwydd yn dychwelyd. Ac mae'r gwas anffyddlon gorfod rhoi cyfryw. Mae'n fy atgoffa ohona I pan o'n I yn yr ysgol gynradd. Pan o'n I yn ysgol gynradd yn cael gwaith gan yr athron i'r athrawes, falle ysgrifennu stori. Ac ar ôl I chi wneud eich gwaith, oedd rhaid mynd lan I ddesg yr athro i'r athrawes, a bydde hi'n eistedd fyna yn marcio'r gwaith. Oedd y plant yn mynd rownd y desg fel ciw, sy'n gwybod. Ac bob yn un yn aros. A o'n i'n casau cael ein gwaith wedi marcio. Ac fe fyddwn ni'n aros yn y ciw, a chi'n gwybod beth o'n i'n neud? O'n i'n gadw'r personoedd nesaf ar ôl I fynd ymlaen I. A wedyn bydde rhywun arall yn dod. A cer di ymlaen. Bydden ni yn y ciw am oriau. Achos o'n i'n casau gan yn gwaith wedi marcio. Ond wrth gwrs, yn y diwedd, bydde pawb wedi mynd a bydde rhaid I fi gael yn gwaith wedi marcio. A felly hwn, fe'r olaf. Ond mae'n gorfod sefyll. Mae'n gorfod rhoi cyfryw. A mae'n dod arglwydd mi ath adwain dy fod. Yn ddyn caled y mae. Meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lle haiodd eraill, ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Adnod 24. Mae'n ceisio cyfiawnhau I weithredoedd. Ni'n ddaren, ni'n ddar esgusodi yn gweithredoedd yn denu, neu ein diffyg gweithredoedd. Ni'n dysgu yn ifanc iawn. Dwi ddim wedi gwneud dim byd o'i le. Rwy'n arall sydd ar fai.
Dim fi sydd ar bai. Mae hyn yn afres yno. Mae hyd yn oed yn ceisio roi bai ar y meistr ei hun. Mae yna rai fel yna, ffrindiau. Mae yna bobl fel yna. Sy eisiau roi bai ar Dduw. Mae Duw wedi bod yn anheg. Falle bod chi'n teimlo fel yna. Falle bod rhywun yn eich galon ac ych chi'n dweud ti sy'n ar bai. Bydd neb yn dweud hynny ar ddydd y farn, wrth gwrs. Ni'n deall hynny. Mae'r Beibl yn dweud bydd pob ceg ar gair y dyn yna. Bydd neb yn baiddio. Dweud neb, dweud dim byd wrth Dduw. Ond nawr, mae pobl yn hoffi roi bai ar Dduw. Bai ar bobl eraill. Am amgylchiadau. Esboniwr arall yn dweud hyn. It is the genius of wicked men to lay the blame of their miscarriages upon others, oftentimes upon God himself. Wir. Mae'n baio i feistr e, doedd e ddim yn nabod i feistr. A'r eiron yw, mae'n dweud, mi ath a dweud, wy'n nabod ti, wy'n gwybod, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, doedd e ddim yn nabod i feistr. Mae'n cyhyddo meistr y fod yn ddyn caled, greulon, yn gas. Doedd e ddim yn nabod y meistr. Falle dyma'n problem ni heno, falle dyma'n problem rhywun yn gwrando arna i heno. Chybod beth yw'r problem fwyaf? Chi ddim yn nabod Duw. Chi ddim yn ei wasanaethu oherwydd i chi ddim yn nabod yr arglwydd. Chi ddim yn gwybod siwr dyn yw e. Chi'n meddwl eich bod chi, ond i chi ddim yn ei nabod e. Falle chi'n gwybod peth amdano, ond ddim yn ei nabod e'n iawn. Chi'n credu twyll y diafol, chi'n cofio diafol yn twyllio nôl yn yr ardd, y wraig. A ddywedodd Dduw? Ydy Duw wedi dweud hyn? Ydy Duw yn dweud y gwir? Ydy Duw rili moyn y gorau i chi? Ddim yn ei gredu hynny, ydy? Ydy ddim wir moyn y gorau i chi. Pobl yn credu diafol. Wrth gwrs. Y bair gwas yma'n nabod i feistr. Bydde fe beth yn siarad fel hyn. Mae wedi gweld beth mae'r meistr wedi roi iddo fe. Cwdyn, talent, miloedd o bunnoedd iddo fe. Mae wedi gweld beth mae wedi gwneud i'r ddoi sydd wedi bod yn ffyddlon. Mae wedi rhoi mwy iddyn nhw. A mae wedi dweud wrthyn nhw ardderchog. Ac mae wedi dweud wrthyn nhw, dewch chi mewn i llawenydd eich meistr. Dyw e ddim yn meistr caled. Mae e'n dda. Ffrindiau gael ddweud hyn, dyw'r arglwydd ddim yn meistr caled. Mae'n i bawb ddeall hynny. Dydy e ddim yn feistr caled. Dyw'r arglwydd Iesu ddim yn feistr caled. Fe yw'r meistr gorau i chi wasanaethu. Mae'n addfwyn. Mae'n ostyngedig o galon. Mae'n dweud dewch ata i. Mae'n dweud, mae fe iau. Oce, mae'n iau. Ond mae'n ysgafn. A mae'n esmwyth. A fe fyddwch chi'n cael gorffwystra i'ch eneidiau. Dydy e ddim yn meistr caled o gwbl. Mae pawb sydd yn ei wasanaethu e. I ni'n tystio i hyn. Mae'n meistr da. Fe'r gorau sydd i ni. A mae'n derbyn gwasanaeth am herffaith. Ni'n deall hynny? Ni'n siarad am gwasanaeth iddo fe. Ond mae hwn, mae'n derbyn gwasanaeth am herffaith gyda ni. Mae'n maddau.
Owen Evans eto. Yn hoffi hyn, gwrandewch a beth mae'n dweud. Ac yn hytrach na medi lle nesaiodd fel mae'r gwas anffyddlon yn ceisio dweud, y mae fe yn yn barhaus, lle nad ydyw wedi cael medi dim erioed, gan ei fod yn cyfrannu manteision a thrigareddau rai nad ydynt yn ceisio diolch iddo na ei wasanaethu. Dyna fath o feistr yw ein meistr ni. Ac ar ben hyn mae'r gwas yn sicr nad yw wedi gwneud dim byd o'i le. Wi jyst wedi cuddio fe'n ei gilydd, ddim wedi bratu dim byd, ddim wedi gwastraffu dim. Ysgol, ti cael yn ôl. Wi ddim wedi gwneud dim byd o'i le. Llawer fel hyn, dim cwylydd, dim ei ofyn. Ond oedd gan ddim amddiffyniad. Dim dadl mewn gwirionedd. Ac yn yr un modd, ffrindiau, os ydyn ni wedi gwneud dim ar cyfleoedd mae Duw wedi rhoi i ni, ac fel ni wedi dweud, a wedi rhoi llawer i ni, os ydyn ni'n gwneud dim ar cyfleoedd hynny, bydd dim amddiffyniad gyda ni, bydd dim dadl gyda ni. Mae Duw wedi rhoi, mae'n para i roi, a mae'n galw. Ac os ydyn ni'n claddu, os ydyn ni'n anwybyddu, os ydyn ni ddim yn ymateb, does dim amddiffyniad i ni. Faint sydd wedi clywed yr Efengyl? Sydd ddim yn ymateb, ddim yn byd o'i le. Sydd ddim wedi ymateb yr Efengyl. Faint sydd wedi clywed yr alwadiad i farhau a chredu, ond eriod wedi gwneud. Faint sydd wedi clywed am aberth Iesu Grist ar y groes, bod modd i ni, dim ond beth ni wedi gwneud, a modd i ni cael ein glanhau o'n holl bechodau trwy gredu, a faint sydd wedi gwrthod. Faint sydd wedi clywed bod yn barod i'n achub ni, ond i ni alw arno fe, na gyd sydd wedi gwneud yw galw arno fe. Ond ddim yn gwneud dim byd o fe. Hwna'n neis iawn. Maent yn claddu y dalent, ond yn rhoi bai ar rhywun arall. A fodd ydy hango ni, nid y Beibl, os esgeliswn iachawdwriaeth gymaint. Drydydd ac yn ola, ni wedi gweld i drosedd, neu ddrwg, ni wedi gweld i ddadle, ddim dadl gyda fe. Yn ola fi ddiwedd neu i dymyd. Mae'r meistr yn siarad. Wel, mae'r gwas wedi cael ei gyfle. Mae'r meistr yn siarad. A mae'n dangos iddo bod ei ddadl yn gwbl ddisau a gwag. Mae'n dweud wrtho'r gwir reswm am ei ymddygiad o fas drwg a diog. Ie, dyma'r gwir, dyma'r broblem. Pam nad yw pobl yn gwrthwynebu Duw? Pam nad yw pobl yn ei wasanaethu? Yn ei gario ei holl galon? Oherwydd mae pobl yn ddrwg. A diog. Pam nad yw pobl yn darllen y Beibl? Ac yn ddiog. Pam nad yw pobl yn gweddio? Oherwydd maen nhw'n ddrwg. Ac yn diog. Pam nad yw pobl yn edrych farhau a chredu'r Efengyl oherwydd maen nhw'n ddrwg. A oherwydd maen nhw'n ddiog. Dim reswm hwnna. Pob cyfle gyda nhw i wneud. Diogi. Mae'r Beibl yn sôn llawer am diogi, wel, na fe ddarllenes i
o lyfr y diarhebion. Llawer o sôn yna am y diogyn. Mae'n ddrwg. Yn hyfaill o Gristion. Ar y bod yn ddiog. Paidwn â bod yn ddiog. Mae diogi yn ddrwg. Dwi'n siarad nawr jyst am ein gwaith. Ni'n deall yn mynd i ni. Paidwch â bod yn ddiog yn eich gwaith, chwaith. Ond paidwch bod yn ddiog gyda'r talent ai mae Duw wedi rhoi i chi, cyfleoedd, breintiau. Paidwch â bod yn ddiog yn waith yr arglwydd. Cymerwch gan hynny, medd y meistr, y dalent o ddiwrtho. Beth yw hyn? O, dyma un o'r pethau gweithaf sydd yr athrawiaeth sy'n cael ei ddysgu yn y Beibl. Yr athrawiaeth o galedu. Os nad yw pobl yn ymateb i'r cyfleoedd mae Duw yn rhoi iddyn nhw, mae Duw yn cymryd y cyfle yna i ffwrdd ac yn rhoi rhywun arall. Mae'n nhw'n dweud, ffrindiau. Os nad yw ni'n ymateb i'r cyfleoedd mae Duw yn rhoi i ni, mae Duw yn cymryd ei ffwrdd. Mae'n gwneud hyn yn y byd yma. Ond bendant mae'n gwneud yn y byd i ddod. Ni'n gyfarwydd ar gwirionedd bod Duw yn rhoi i ni. Ydy wir. Diolch bod Duw yn rhoi. Mae Duw yn dywhael. Mae'n rhoi bobl. Ond mae hefyd yn tynnu. Mae hefyd yn tynnu ffwrdd o bobl. Os nad yw bobl yn ymateb, yw ras e. Mae'n tynnu ffwrdd. O, ffrindiau, gobeithio ein bod ni'n gwrando ar hyn. Dyle hynny'n dechrau ni un sodlen. Ond dyma'r pwynt i chi'n gweld. Os nag yn ni'n ymateb, dyw ddim yn ni'n dechrau ni. Falle bydde fe'n dechrau ni 20 mlynedd yn ôl. Falle bydde fe wedi dechrau ni 10 mlynedd yn ôl. Ond dydy ddim yn dechrau ni nawr. Pam? Oherwydd mae Duw wedi dechrau'r broses. Tynnu ei ffwrdd. Ni wedi gweld hyn yn dydi. Ni wedi gweld y droion. Synhwyrau neu serchiadau ysbrydol yn caledu. Wrth i ni fynd yn hyn. Wrth i bobl fynd yn hyn. Pam? Y dalent yn cael ei dynnu i ffwrdd. Ac mae'n y ddydd yn dod bydd yn cael ei dynnu i ffwrdd yn derbyn. Beth oedd i ddiwedd y adnod 30? A bwriwch y gwas diwerth. Dyna mae'r arglwydd yn dweud. Diwerth. Useless. Bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo fai, neu wylo a rygian Daniel. Yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio, ges I sgwrs da gyda chyfaill sydd yn pregethu. Ac roedd yn agored iawn gyda fi. Ac fe wedodd wrtho yn onest iawn yn ei meddwl, bod e'n cael trafferth pregethu rai pethau. Nid achos bod e'n anghytuno ar pethau hynny, ond achos bod e'n ffindo fe'n galed, ffindo fe'n anodd, cyflwyno'r pethau hyn I bobl. I ni'n gwybod am hynny. Pregethu y pethau hyn. Ac un o'r pethau hynny yw hyn. Diwedd y gwas anffynol. Iffer, dragwyddo, I ffwrdd o Dduw a'i breintiau am byth yr arglwydd Iesu sydd yn dweud fwy na neb. Beth yw'r cosb? Tywyllwch eithaf. Yno y bydd
llefen wylon gyfer. Arian Dameg. Dyma sy'n rhaid I fi wneud ffrindiau. Gofyn y cwestiwn os fi bod yn ffyddlon I hyn. Gyfaill wyt ti'n mynd i'r lle hyn. Os yna rhywun yma, ac ar hyn o bryd, dyma'r cyfeiriad I ni'n mynd. Peidiw'n bod yn ddiog. Peidiw'n bod yn ddrwg. Paid â diastyru. Paid â anwybyddu. Paid claddu. Paid cymryd yn ganiataol. Neges yr efengil I ni. Os I ni yn anffyddlon heno, os mai fi yw'r gwas anffyddlon heno, mi'n gallu troi heno I fod yn un o'r rai ffyddlon. Diolch iddo fe am hynny. Mi'n gallu newid. Eisiwch yr arglwydd, tra galler ei gair, gelwch arno, tra byddo yn agos. Dyna heddiw. Fe orffen trwy ddyfynnu o lyfr Owen Evans. Mae ei arglwydd yn dweud wrth y gweision ffyddlon am fynd I mewn i'r palas at fwrdd y wledd mewn ystafell lle roedd lampau, ysglair ac ardderchog yn gwasgar a'i goleuni llachar. Ond yn lle cael mwynhau hyfrydwch a llawenydd ystafell y wledd, y mae y gwas drwg a diog yn cael ei fwrw I ddeiargell, dywyll ac erchyll, lle na byddai ond drwy lofain Arian Dameg. Dyma ddiwedd trienus, y gwas anfuddiol. Wel, meddwl Owen Evans, os yw cuddio un dalent yn pechod mor fawr, beth am y pechod o gam ddefnyddio llawer o dalentau? Gochelwn bod yn weision drwg ac ymdrechwn bod yn weision ffyddlon, fel y byddai ni gael clywed ein harglwydd yn dweud wrth y naill am llall ohono. Da, was da a ffyddlon. Rwys I mewn I lawenydd darglwydd. Ar ydym yn myned allan trwy bob llawenydd yn union yn y byd yma, ond myned I mewn ymhellach, bellach I lawenydd ei harglwydd, y bydd pobl ddew yn y nef. Eb ddim peryg, myned allan trwyddo I dristwch a galar yn oesoesoedd. Canes, digonolrwydd llawenydd sydd ger ei fron, ac ar ei ddeheulaw y mae digrifwch yn dragywydd. Amen. 500